Nunami demokratiskiusumi nuna inummik qinerneqarsimasumik aquttoqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunami aqutsisunngoraani nukittuujunissaq ilaquttallu qimallugit aamma sulisinnaaneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Naalakkersuisummi siulittaasuattut sulissaguit aamma politikerinit avoqqaarneqartarneq avaqqunneqarsinnaanngimmat. Maani pulaartoraarput ataataq timersortartoq Naalakkersuisut siulittaasuat ernerlu. Jens Frederik Nielsen, tamassa. Qujan. Nuunup kaffisoqatigalugu aallartippoq, isiginnaarluarisi. Jens Frederik Nielsen, 34 ukioqarputit, Nuummiuvutit. Pingasunik meeraqarputit, aappaqarputit. Nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuunikuuvutit, immaqaana unammisartuuvutit, kuultinillu amerlasoorujussuarnik angerlaasinikuullutit. Nunatsinni pissaaneqarnerpaatut oqaatigineqarsinnaavoq atorfiit. Inuit qinigarivaatit, maani oqaluunitsinni Jens Frederik kinaanersoq sammissavarput, Naalakkersuisullu siulittaasuat aamma sammisallugu. Imminut siullermik ilisaritissinnaaffit? Ja, tassa uanga Jens Frederik Nuussuarmioq, maani Nuummi ningerlermi peroriartorpunga. Siullermillu Ukaliusuup Atuarfiani atuarnikuullunga ukiut arfineq-marluk. Taava Nuussuup Atuarfiani nuunnikuuvunga qaninnerummat. Meeraanikuuvunga aallaamasoq, piumassusilerujuk aamma ulloq unnuarlu pajaat timersortarfimmi inuunikoq. Kammappassualik inuusuttunngoriartornermi aamma immaqa timersortartutut ilisimaneqarnerusoq imaluunniit nammineq inuunera tassaniitsinnikuuara nuannaralugu. Taava inersimasunngoriartornermi ataatanngornikoq atorfillu pingaarnersaarsaatut isigalugu aamma maannakkut. Taanna qitornaqarneq meeqqakkalu silarsuaraakka. Ja, taava suliffiit arlallit aqqusaarnikuullugit kisianni isummersornissamut qanittuaannarnikoq mikigallaramili. Angajoqqaakka maani Nuummi najugaqartuaannarnikuupput. Ja, immaqa tassa taamatut ilisaritissavat ilaquttanik pingaartitsisoq. Meeraaneq qanoq eqqaamavigit? Nuannertumik eqqaamavara. Oqarnittut ulloq unnuarlu tassa timersortarfimmiippunga ullut tamaviisa sapaatip akunneranut. Aamma periarfissat tamaviisa atuarfimmi anitsiarutta arsassuugut. Taava ningerlermi peroriartornikuugama. Taava Nuussuarmi arsaattarfeqarnikuugama aamma tassa. Sunngiffiit tamaviisa tassani arsaattarput. Kisimiissagaluarumaluunniit tassani. Taava kisianni aamma aallaamasut nukappiaqqat imminut eqqaamavunga. Uninngasinnaarpianngitsoq. Meeqqat atuarfianni klassit iluanni uninnganissamut pikkorippallaanngitsoq. Taamaattorli tassa kammappassualik, meeqqat atuarfiat kisianni aamma nuannersutut naammassisutut eqqaamavara soorunami unammillernartoqartaraluartoq. Taamaammat meeraanera kingumut qiviartarpara assorujussuaq qujamasullunga, nuannaralugu aamma aqqut tassa timersornerup aqquani aqqut taanna mikisuaraagallaratta taamanikkut unammiartarneq, isuma Maniitsumut, Sisimiunut, soorlu taamatut. Sinersortaamik ilaalluni misigisarpassuit, tassa taakku initoorujussuupput. Pinngortitaq arlaatigut qaninnikuuit? Pinngortitaq qanittuaannarnikuuara, meeraallungali aquuteralaqartarnikuuvugut. Ataata ilagalugu pinialunneri allallu eqqaamasaqarfigisorujussuuakka. Ataataga umiartortuujuaannarnikuugami. Qallunaajuvoq kisianni allatulli pinialullaqqittorujorujussuuvoq. Aquuteralaqartuaannarnikuullutalu. Taava nassartarpaannga periarfissaqarnga nuannariuaannarnikuuara taama. Ingammik timmiarussat piniarneri timmiarsiummik. Taamanikkut killilersuineq annikinnerugallarmat. Annertuumik aallunnikuuara taava soorunami tuttunniarneq. Aavarnermut samminerusut, assorujuk aallunnikuuagut. Ataatat qallunaajunerarpat qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa ataatai meeraalluni maanga pinikuuvoq Nuummut immaqa qulinik ukioqarluni. Taamanili ilinniarneri eqqaassanngikkaanni tassa nunatsinniittuaannarnikuuvoq. Taamaammat tassa peroriartorninni ataatai qallunaajuvoq anaanalu kalaaliulluni. Kisianni inooriaaserput kalaalioqqissaarpoq. Oqarnittut pinialuttarnerit, tuttunniarnerit, puisinniarnerit allallu. Tassa atugaraagut inuunitsinni. Alliartornitsinni qanitaqartarpugut, aanakkugut, immaqaana arlaannik ataatagut. Illit kimut peroriartorninni qaninnikuuit? Tassa arlaqarput, aanagigaluagu pingasuinnarnik ukioqarlunga ajoraluartumik toquvoq. Nappaassuarmik eqqugaalluni. Kisianni eqqaamasaqarfigivara assorujuk ilagisarlugu taanna aamma oqaluttuuttarpaanga, assorujussuaq nippusimasartunga aanannut. Taava kingorna aatagigaluara ukiut amerlavallaanngillat qaangiuttut aamma toqukku qimaguppoq. Taanna aamma piffissaq toqutiginikuuvoq. Kisianni aamma angaakka. Eqqaamavara angakka assorujuk pulaartoq. Arlaannik suunnaavittartuugama uninngasinnaanngilanga. Taamaammat amerlasuutigut angakkukka aamma aasarpaannga, peqatigisarpakka nuannersorujussuarmillu eqqaamallugit. Taava oqarnittut ila timersorneq initunermik uani taamanikkut. Allaat hallimi sulisut qanittuarinngornikuuakka. Hallimiiginnaavittarama. Taakku aamma eqqaamasarpakka. Kisianni ilaquttat angaakka, angajoqqaakka, illortaakka, taakkua assorujuk piffissaq toqutiginikuuakka. Una ilinnut qanoq isumaqartigiva? Isumaqartorujussuuvoq. Inuuninnut imaluunniit aamma kinaassusinnut aalajangiisooqataanikuuvoq timersuutera. Misigisarpassuakka inuit naapinnikuusakka, sungiusaasorinikuusakka. Kisianni aamma inunnut tunngannginngaluartunik misigissutsit aqqusaarnikuusat, timersuut aqqutigalugu taakku immikkuullarissuupput, timersuut ila aallaqqaammut timersortalernermi nuannarinermi nuannersuuneri sukisaarsaatigalugit atorneqarpoq. Kisianni inuttut anguniagaqarusussuseq sakkortoorujussuusimagunarami uani aamma mikigallaramali. Taamaammat pikkorinnerpaanngornissaq taanna anguniaganngorpoq. Tassani aqqut takisoorujorujussuulluni unammillernartunik ulikkaavittoq. Kisianni aamma soorunami angusat nuannertunik imaqartoq. Taakku annertuumik inuttut kinaaninnut aalajangiisooqataanikuupput. Tassa badminton meeraaninniillu ilinniilerpoq. Ja. Meeraallunga timersuutit pingasut aalluppakka. Arsartarpunga, håndboldertarpunga, badmintoni. Taava qujanavissortumik taava sapaatip akunnerani hallini tiimit. Taakku taamatut ataatsikkoorneq ajoramik. Taava tamarmik aallussinnaallugit. Kisianni inuusuttunngoriartorninni pikkorissivikkusukkuma piffissaqarnikuuvoq toqqaasariaqalerlunga. Ataasiinnaq aalluttariaqarlugu. Taamaammat inuusuttuararsuullunga tassani toqqarnikuuara badminton ingerlanniarlugu naak timersuutigallu aamma nuannarigaluarluni. Ja, tassunga killinnikuuvoq. Isumaqartorujorujorujussuuvoq uannut. Aamma sumulluunniit paarlaakkusunngilara taanna uani sunniutigisimasai. Jens Frederik, inuusuttuaranngorputit, inuusuttunngorputit, qanoq ilinniarnissannut aalajangerpit? Tassa siullertut GU-rnikuuvunga, GU Nuummi ingerlannikuuvunga. Taanna sioqqullugu efterskolerlunga badmintonimik aallaavilimmik. Tassa timersornermik aallaavilimmik. Taava GU-mut ingerlariaqqinninni eqqarsaatikka sumi tamaaniinnikuuvoq, ilaatigut inatsisilerituunngorusullunga, ilaatigut Uumasut nakorsaat. Nalulluinnarlugu ilaasuniarneq. Aamma una qarasarmiorinermut. Taava aalajangippunga taamanikkut GU-mi toqqarnikuuara siammasilaartoq. Siunniullugu inatsisiliortutut atuarusullunga Danmarkimi. Taanna ingerlateriarlugu ukioq ataaseq ukiiniarlugu aamma Danmarkimi timersorneq aallunneruniarlugu. Taava ilinniaatigalugu taamatut ukiininni tassa aalajangerpunga inatsisiliortutut aallartikkusuppunga aappaagu. Taava taanna naammassimik tigusaavunga Aarhus Universitetimi aallartikkaluarpunga. Kisianni nunara qimaqqasinnaanagu paasivara, inuillu pinngortitarlu timersortarferalugu. Taava taamanikkut aalajangerpunga uterniarlunga aallartillunga Ilimmarfimmi. Sunaana taanna nunatsinni asanninnerit? Taanna oqaluttuarisinnaavit? Tassa nassuiaruminaappoq, nunarput immikkuullarittuuvoq, immikkullu ittuni inoqarluni. Taava taanna sumiikkaluaraangattaluunniit nunarsuarmi aamma maannakkut sulinera aqqutigalugu arlaanniikkuma. Angerlarsimaffinni nunanni soorlu nutsuarneqarlunga misigiuaannarpunga. Qimanneqarsinnaanngitsutut inissisimaffigivara. Pinngortitamut taama qanitsigaluni inuulluni. Taanna pinngortitap kiffaanngissuseq tunniussinnaasaa taanna pinngitsoorsinnaanngilara. Tassa immaqa inupparpassuit taanna nunatsinni misigisarpaat. Asseq una tullia ilisassara Counter-Strike. Sunaana? Spilleq. Spilleq holdeqatigiulluni pisartoq. Oqarusunngilanga assorujorujorujussuaq spillertarnikuullugu, kisianni piffissaqarnikuuvunga atorfissaqartillugu spillertarnissara. Qarasaq ila maannakkut atorfigisaq aamma siornatigut atorfiginikuusat eqqarsaatigalugu qanoq pingaaruteqartiginersoq qarasaq pausertinnissaa tassani ilikkagaqarfiginikuuara. Timersornermiissinnaavoq, kisianni timersorneq avataani allanik sumiinnissaanut eqqarsissagaanni spillimiissinnaavoq, pisuttuarnermiissinnaavoq. Yes. Taava immaqa una ilisassara eqqarsarnarneruvoq. Jens Frederik, assit marluk ilivakka, tassa Kalaallit Nunaata assinga erfalasaa, qallunaallu erfalasaat. Tassa aamma uani pivara ataatat qallunaajuvoq, anaanat kalaaliulluni. Uku erfalasat marluk ilinnut qanoq isumaqartigippata? Tassa uanga peroriartorpunga, ataataga qallunaajuvoq ila. Kisianni nunatsinniittuaannarnikuuvugut. Taava ilaquttakka aveqqapput. Qallunaanik ilaqutaqarpunga amerlasuunik. Aamma nunatsinni ilaqutarpassuaqarpunga. Taamaammat soorlu kinaassusinni arlaatigut, nunat taakku marluk arlaatigut kinaassusinik atassuteqarfigivakka. Kisianni nunatsinni najugaqartuaannarnikuulluta soorunami, taavalu nunarput tassami. Tamaanga nuttunneqartuarneq taanna peerneqarsinnaanngitsoq eqqarsaat. Kisianni tassa silarsuit taakku marluk tamarmik uanga inuuninni sunniuteqarnikuupput. Kalaallisummi oqalussinnaanerit? Tassa meeraallungali taamanikkut uanga meeqqat atuarfianni aallartikkama uagutsinnut qallunaat oqaluttorujussuunikuuvugut, ataataga qallunaajummat. Taava kisianni taamanikkut meeqqat atuarfianni qallunaavaqqanut, qallunaatuinnaq oqaluttunut, kalaaliaqqanut kalaallisuinnaq oqaluttunut klasseqarami ila. Immikkoortinneqartarlutik. Taava uanga oqaatsitsinni immaqa pikkorinnerpaajunanga uagutsinnimi qallunaat assorujuk oqaluttaraat ila. Anaanaga pinngitsaaliinikuuvoq, peqqusinikuuvoq kalaallisut oqaluttunik klassimi atuassasunga, oqaatsigut pingaaruteqarmata. Taava tassa tassaniippoq, tassa qujanartumik, qujamasuttarpunga maannakkut. Tassani qulakkeerneqarami ila ulluinnarni oqaatsit atukkakka. Soorunami nunani najuuffinni aallaaveqassasut aamma tassa isumaqarpoq ullumikkut oqaatsit taakku tamarmik oqalussinnaallugit naak. Suli ilinniartuarlunga kalaallisut suli ilaanni oqqarlulaartarpunga aamma naqqinneqartaqaanga taanna qujaruttarpara nuannarisarpara taanna aamma qujaffigisarpakka naqqiilaartartut ilaanni. Kisianni ullut tamaasa pikkorilliartorpunga qujanartumik. Qujamasuutigivit anaanappit aalajangersimasaa kalaaliaqqaniissasutit? Taava qujamasuutigersuarsuarpara aamma isumaqarpunga taamaattussaasoq. Soorunami ajunngilaq immikkut ittumik pisariaqartitsivissortunut aaqqissuussineq kisianni uanga imminut qiviassaguma uanga pisariaqartinnikuuara. Taamaammat taanna uani tulluaqqissaarpoq. Anaanai tassani nersorusuppara. Jens Frederik aamma qineqqusaartini arlaannilinnik oqalikkaangavit Ilulissarmiorpaluttarputit. Soormita? Anaanaga Ilulissarmiuuvoq. Ilulissarmiorpaluppallaanngikkaluarpoq taanna. Taamaammat ilimagivallaanngilara anaananninngaanneersoq. Kisianni efterskolerama, GU-rama, GU-lu kingorna ukiigama Danmarkimi. Aalajangersimasumik Ilulissarmiumik ingiaqateqarnikuugama. Taatsimi atilik, Taatsi Pedersen. Maannakkut Ilulissani najugaqarpoq. Taanna Ilulissarmiuulluni. Efterskolernini ineqatigaara piffissaq tamangajaat. Aamma ukiigama GU kingorna aamma ineqatigalugu. Taava ilimagaara tassani sunnerneqarlunga taamatut nipeqartartunga. Kisianni aamma oqarusuppunga sunnertiasuaraarsuugama. Sapaatip akunnera immaqa Kujataaniikkuma ingerlaannaq nammineq maluginngisannik. Uattut oqalilissuugut. Qavaasut nipeqalissuunga. Taama sunnertiasuaraarsuuvunga tamakkununnga. Taamaammat aqukkuminaappoq. Okay. Jens Frederik, qanga politikkimi soqutiginnilerpit? Oqarnittut isummersornissamut qanittuaannarnikuuvunga suugaluarpalluunniit. Kisianni politikkimut soqutiginninnera immaqa 12-13-ikkunni aatsaat aallartivissorpoq. Taamanikkut Naalakkersuisunut pissutsit eqqarsaatigisalerpakka. Aamma qinersineq 14-imik pisoq. Taanna aalajangiisuusorujussuuvoq uannut piumassutsimik assorujussuaq tunisivoq. Taamanikkut Ilimmarfimmi atuaatigalugu. Saniatigut ulloq unnuarlu Sermitsiaq ammatillugu debat oqallittoqaleraangat imaluunniit arlaannik taamanikkut periarfissaagama aamma Sermitsiami sapaatip akunneri qineqqusaarneq nalaani politikerit aalajangersimasut chatteqatigineqarsinnaalluta. Tamakkununnga assorujuk akuullunga isummersortorujorujussuullunga pivunga. Taamanikkut soqutiginninnera sakkortutsippoq. Kingornalu aamma aperineqarama allattaarusunnerlunga Naalakkersuisumut. Taanna aamma soorunami aalajangiisooqataasorujussuuvoq. Nivimut. Ja, Nivi Olsen taamanikkut qinersineq 14 kingorna aperivaanga. Maluginiarsimalluniuk immaqa oqallinnermi akuusarneri allallu. Inuttut ilisimasarinngikkaluarpara. Partiini tamani ilisimasaqarnanga inuttut. Taamaallaat aviisini Qanoruumilu takusarlugit. Tassa politikkimik soqutiginninnerit sakkortusiartorpoq ukiut ingerlanerini. Una imatut inissinnissat ilimaginikuuit? Naa. Maannakkut inissisimaffiit soorunami inissiffigissallugu ilimagineqarpiarsinnaanngilaq. Kisianni nalunngittuaannarnikuuara akoorusullunga. Aamma misigisimajuaannarnikuuvunga tunniussassaqarlunga. Taamaammat aamma sakkortuumik taanna anguniagarinikuuara. Uangalu aamma politikkimi isernera imaannaanngilaartorujussuugami ila qinigaannanga naalakkersuisunngoqqaarpunga. Partiimut siulittaasunngoriarlunga partii qinersinermi millisoq ila affaannanngortoq. Taamaammat tassa taanna peqataaffigalugu partii immaqa piffissami unammillernartumiittoq taanna naqqani ilakka peqatigalugit ilungersuutigalugu ingerlannissaa taanna aamma isumaqartorujussuunikuuvoq. Taanna soorunami aamma aalajangiisooqataavoq. Arfineq-pingasuninngaanniit sisamanut sulineq ilinni pianngilaq. Tassa ukiorpassuarni taamatut sulivutit meeqqiorlusilu. Ilaqutariinneq politikkilu qanoq napatinniarsarivigit? Tassa taanna unammillernartuuvoq. Aamma maannakkut soqutigisakka allat timersornermut tunngasut allat tamavimmik sinaani ilisariaqarpoq piffissaq. Periarfissat tamaviisa atorlugit ilaquttakka pingaartumik meeqqanik atortarpakka. Politikkeriunioraanni taamatut imaluunniit sumulluunniit atorfeqarniaraanni taamatut ittoq, angalanermut annertuunik imalik taavalu unnuttalerlugu sulinermik imaqartut. Taava tassa nalunnginneqassooq unammillernartuuvoq. Uannut taanna tassa politikkerit ingerlaninni eqqumaffiginerpaarpaavara aamma ulluni artornarnerumaanni taanna artorsaatiginerpaasarpara. Piffissaq meeqqannut atugassaraluara ilaanni periarfissaanngikkaangat. Kisianni tassa politikkerit taamatut sulineq inissisimaffillu maannakkut pigisaq eqqarsaatigalugu taamatut sassarniaraanni aalajangigassanik ilaavoq. Taamaappoq. Tapersersorneqarnissarlu. Ja, tapersersorneqarnissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Uanga qujamasuttarpunga tamakkiisumik angerlarsimaffinni tapersersorneqarama. Taanna piunngippat arlaannik qanigisaqanngikkaanni, ilaqutaqanngikkaanni arlaatigulluunniit tamakkiisumik tapersersuisunut. Taava takorlooruminaappoq qanoq pitsaasumik suliffinni aamma tunniussisinnaanissaa. Kisianni isumaqarpunga taanna politikkerinuinnaanngilaq atuunnera. Tamanna inuttut oqimaaqatigiinnissaq ilukkut taanna sutigut tamatigut qulakkeerneqanngikkaanni upperinngilara suliassamusuugaluarpamulluunniit tamakkiisumik tunniussisoqarsinnaasoq. Jens Frederik, ukioq manna qinersivugut, ajugaangaatsiarpusi. Isaaseerlugu aquutigivat nunarput nunarsuarmioqatitsinnik ukkatarineqartorujussuaq. Immaqa issiavinnik ingippianngilatilluunniit suli Trumpi oqaluuserineqangaarmat. Piffissaq taanna qanoq eqqaamavigit? Ulapinnarpoq. Piffissaq aamma nunatsinnut immikkuullarippoq. Eqqumiippoq. Taanna oqaaseq atortarpara. Nalinginnaasuunngimmat nunat iligisat tiguaanissamut oqaluttut. Siuligut, Naalakkersuisut siuligut aamma annertuumik taanna suliassaq passunnikuuaat. Taannalu nangittumik suliarivarput qinigaaffik aallartittoq. Tassa piffissaq sakkortuvoq. Kisianni ilimagaara aamma nalunngilara partiit naalakkersuisooqatigiinni pilersitsisut qamanermiorigaat sutigut tamatigut tassa innuttaasugut nunarput pillugu ataatsimoorneq taanna toqqaraat. Taannalu kusanarpoq suliamullu unammillernartumut, unammillernarsinnaasumut, tassunga nukimik annertuumik pilersitsivoq. Kisianni aallartinnerput immikkuullarippoq, immaqa taama oqaatigigaanni. Jens Frederik, aamma qineqqusaarnerup nalaani kalaaliuneq, qallunaajuneq, aamma oqaluuserineqartorujussuuvoq, taamaammat asseq uninngatikkallarpara. Qineqqusaarnermi isippit allaat qalipaatai eqqaaneqarput. Tamanna qanoq ilinnut uummatikkut attuinikuua? Ja, tassa uannut immaqa imatut oqaatigisinnaavara, uanga meerikasiugallaramali, meeqqat atuarfianni aallartikkamali kalaallisuinnaq tassami. Kalaallisuinnaq oqaluttunngornikuuvunga. Imminut kalaaliaqqat isigiuaannarnikuuvunga allatut isikkoqaraluarlunga. Soorunami annertarpunga. Aamma arlaat oqariartorpat nuna asasara uanga tassunga akuunngitsunga. Soorunami anna taanna eqqumiitsuunngilaq. Kisianni aamma killormut tunisisarpoq. Killormut uannut nukimmik aamma tunisisarpoq. Uanga uanni pingaartutut aamma nalunngilara amerlanerpaarpaat tassaniittut, tassa akaareqatigiinneq isikkut angissuseq, immikkoortitsinnginnissaq, suiaassuseqatiminoortut, allallu. Tamaavik inissaqarnerput akaareqatigiinnissarlu taanna anguniarlugu pingaartillugu nalunngilara amerlanerpaarpaassuusoq. Aamma inuiaqatigiinni suniluunniit akoqartuaannarumaarput allatut eqqarsartunik, taakku soorunami aamma inissaqartinneqassapput. Uanga nalunngilara kinaanerlunga. Uanga aamma nalunngilara sumut nunamut attuumassuteqarnerlunga. Taanna uani pingaarnerpaajuaannassaaq. Nunarput tassa ima inissisimavoq illit massakkut siuttuuvutit, meeqqappit siunissai, immaqa oqarsinnaavugut aqqutissai suliarivatit. Qanoq pingaartigiva siunissami nunarput ajunngitsumik inissisimanissaa? Tassa uanga siuttuuvunga siuttooqateqarlunga. Tassani soorunami ilungersornerput ingerlapparput. Oqarnittuut maannakkut piffissaq eqqumiilaartuuvoq immikkuullarivut. Kisianni ullut tamaqqinnaaviisa sulisarpugut tunngavissikkusullugit kigulitta, tullissatta, nuna pitsaanerusoq kingornussagaat uagut tigunikuusatsinnik. Isumaqarpunga taamatut sulineq pingaaruteqartoq. Nunarput qiviaraanni ingerlalluartorpassuupput kisianni aamma unammilligassarpassuaqarpoq. Ullut tamaaviisa taakku ilungersuutigivagut. Siunertareerpiarlugu nuna pitsaanerusoq kingulissatsinnik ingerlateqqinnissaa. Tassanilu uanga qaqugumorsuaq piffissaq tamaavialu tiguseqataaffigissuara soorlu maannakkut amerlasuut aamma taamaattoq. Aallartikkatta aamma oqaatigivara politikkikkut isumaqatigiittuaannanngilasi. Tusagassiortunit aamma ukkatarineqartarputit. Tamakku ilinnut imminut paarinissat, angerlaannginnissaa qanoq isumagisarpit? Tassa angerlaassinnginnissaq taanna avaqqukkuminaappoq ingammik maannakkut. Kisianni uanga suliffimmi saniatigut piffissaqarfigigaangakku tamatigut, tassa meeqqanni ilaquttanni arnaatinni nukissamik aallertarpunga pinngortitamullu. Oqarnittut inuttut oqimaaqatigiinngikkaanni tassami ilukkut. Taava suna tamaat taartuinnanngupallassaaq. Taamaammat taanna ilaatigut ajornartarpoq. Ulapinnerup ingasatsikkaangat piffissaqarfigiuminaattarporluunniit taanna aamma ulloqartarpoq ullaakkut anigaanni angerlarluni meeqqat innareersut. Ila tamakkua aqqusaarneranni soorunami suli pingaarnerulutut isikkoqalertarpoq. Piffissamik qulakkeerinninnissaq qaniginerpaasanik nukissanik aallernissaq pilersinniarlugu. Ataatatut qanoq misiginartarpa? Tassa ataatatut ilaannikkut annernartaqaaq meeqqat takunngitsuulaaraanni. Meeqqat aamma napparsimasut ilaannikkut ila tamakkua, kisianni qujanartumik aamma tapersersuineq piutillugu tamakkua aamma qaangerneqarsinnaapput ajunngitsumik. Aamma piffissaqarfiginerani piffissaq tamaviaat atorniarsarinera taanna nukissamik tunisisuuvoq. Una suliffik toqqaraanni, imaluunniit toqqarneqaraanni, tassa malinnaasoq, pissutsinut ilaasoq. Taamatut aqqusaagaqarneq. Taamaammat taamaattussaannartut isigaara kisianni periarfissaqarneri tamaviisa atorniarsarisarpakka taakkununnga. Inuunerit tassa Naalakkersuisut siulittaasuattut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq allanngorpoq. Oktoberimi oqalugiarputit isiginnaarterparujussuaqarlutit. Tamanna aamma ilinnut tulluunnarsimassooq? Asuki, tassa soorluuna akisussaaffik tunniunneqartoq, imaluunniit tigunissaanut aalajangersimagaanni. Imaluunniit uanga taama malitsigiinnarpai. Akisussaaffik tigunera imminermini angisoorujussuuvoq. Kisianni uku suliarineqartut kingorna malitsigivai, suliarisariaqartut, aamma pisariaqartut. Tassani tassa soorunami tassami suliffittut isigaara, akisussaaffimmi tigusinikuunitsinnut malitsigisaat isigaara. Qanigisappit oqaatigivaa nipilersortarputit, guitarertarputit, qiimasuuvutit, nuannaartitserusuttuullutillu. Taava nuannaartitserusuttuunerit sumik tunngaveqarpa? Assut tassa. Uanga siullertut nuannersumik kiinnerneq inuttullu inuppalaarnissaq taanna uannut qitiusorujorujorujussuuvoq. Tassunga akuugunarpoq nipilersortarnermi nuannaartitsisinnaasut. Nuannarinerpaarpaavaa arlaat guitartiuguniuk inuppassuit peqatigalugit erinarsoqatigiinneq soorlu taamatut. Inuit assoruut tassunga nuannaartaraat. Qujanartumillu aamma maannakkut Inatsisartuni partiini tamani nipilersornermi nuannarisalit ilaaqqaarami. Taava gangimiluunniit arlaanniluunniit nipilersoqatigiilaaraangatta nuannertorujorujussuuvoq. Inuttut immaqa tassa nuannaarusussuseq, inuppalaarnissaq taanna immaqa tassunga akuuvoq naluara. Kisianni pingaartittorujorujussuuara. Uanga ullaakkut suliartoraangama aamma gangimi tamaani nilliasarpunga gummorneertarpunga tamanut. Isumaqarama pingaaruteqartoq taamatut qiimanermik nuannaarnermillu ulluinnarni aallartissasoq. Kukkunngikkuma aamma paasivara Demokraatit erinarsuutaanni taallioqataanikuusutit? Tassa taalliortitsinikuuvugut, taava taallartaatigut allanngortilaarpugut. Kisianni nammineq immiupparput. Ja. Nammineq guitarerparput, namminerlu aamma erinarsorlutigu. Taanna aamma immikkullu nuannerpoq naak erinaginnerpaanngikkaluarluta. Ullaakkut iteraangavit qanoq misigisarpit, ullumikkut angusaqassuunga, immaqa qanoq misigisarpit ullaakkut iteraangavit? Tassa maannakkut tamatta mikisuuteqartuusugut nalunngilara ullaakkut iteraanni tassa suliassaq siulleq tassaniittoq. Kisianni suliartoriartornermi. Pingaartittorujussuuara meeqqakka sapinngisamik tunniunnissaat. Qujanartumik periarfissaqartarpunga atuarfiliaassinissamut taavalu meeqqanukaassinissamut. Ilaanni kisianni piffissaq akunnakkaangat suliartuinnartarpugut. Taava sulineq aallartikkaangat ullorsiutit ulikkaaqqajuaannarput. Suliassanik peqartuaannarput. Taamaammat uaniinnerusarpoq ullormut pisussanut. Kisianni ullut tamaviisa aamma piffissaqartarpunga eqqarsarlunga inuiaqatigiinnuku sumut ingerlanniarigut. Qanoruna pitsanngorsaasinnaasugut. Aamma politikkimi qulequtaq ataasiinnaannginnami, qulequtaarparparparpassuupput. Tamarmik immikkut isiginiagassat. Taavalu ulluinnarni ingerlatsinermi qanoq sammivilerneqartussaasut. Inuuninni massakkut sumi inissisimavit? Tassa maannakkut inuuninni ulapiffimmi ippunga, meeqqakka alliartorput qujanartumik ajornatik. Kisianni tassa inuuninni anguniagaqarnermiippunga. Qanorlu nunarput sammivissaa, qanorlu ineriartornissaanut annertuumik ullut tamaasa nukitortuullugu. Nunarput siunissaa qaamava? Uanga upperilluinnarpara nunarput siunissaa qaamasoq aamma. Isumaqarpunga taanna toqqammaviunngippat upperinngikkaanni pitsaasumik nunarput ingerlanneqarsinnaasoq. Taava immaqa uanga inissisimaffinni allaasussaassagalugu taanna upperinninneq neriuut taanna siulliujuaannarpoq, taannalu pigigaanni upperivara annertuumik pitsanngorsaasinnaasumik angusaqartoqarsinnaasoq. Jens Frederik, uterfigeriaratsigit una iganeq, iganeq ilinnut qanoq ippa? Tassa aamma iganeq nuannarisaqartuuvunga. Maannakkut naammanngerujussuartumik igasarpunga. Piffissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni piffissaqarnerit tamaasa igasarpunga, aamma misileraasarpunga. Nuannarisorujussuuara taava nunatta pissariti taanna iganeq tamatigut ingerlallugu. Uagutsinni ukiut amerlasuut maannakkut nunatsinninngaanniinngitsunik nerinikuunngilagut. Tassa aavarfimmi qulakkeertarparput ukiut naallugu tuttussarput saarulliillu allallu. Taamaammat nunatta pissarititaaneq igani taanna nuannarisorujussuuara soorunami imaattulaarlugit. Akulaarlugit allat igariaatsit nunani allaninngaanneersut atorlugit. Massakkut Naalakkersuisut siulittaasunngornikuuvutit, tuttunniarluarnikuuit? Naammanngilaq. Ukioq manna ullut aavarfiit ikittuaraapput. Taanna ajoraluartumik annerusumik piffissaqarfiginikuunngilaq. Malugaaraluaq minuttut. Tamatta immaqa ilaqutariit meeqqavut sinileraangata fjernsyn ikikkaangatsigit arlaannik isiginnaagaqartarpugut. Iganermut illit aamma tunngasarpa? Ja, ja, tassa uanga igasuinnangaanniit isiginnaartarpunga. Meeqqat sinileraangamik imaattut. Nutaarsiassat aalluttarpakka amerlanertigut, kingusinaalaartumik isiginnaartarpakka. Kisianni taava taanna pereerpat. Timersornermi aamma nutaarsiassat pillugit. Taava iganermut saattarpunga. YouTube-ikkut iganermut filmerparpassuupput, assorsuaq nuannertarput. Aamma misileraatitsinermik piumassusinitsitsisarput. Taava tuttut allallu uagut nunatta pissarititaa ilaa filmit amerlarujussuanngillat. Kisianni teknikkit allatigullu igasariaatit allat qiviarlugit nammineq uagut pissarititavut atorlugit misileraanni taanna tassuuna ilikkagaqarfigisarpara. Immaqa aamma tassuuna eqqissisarputit. Ja, taanna aamma uannut qanoq. Ila allamik saasaarutigilaarlugu taanna pingaaruteqartarpoq. Pingaarnertullu suffami issialaarnissaq. Amerlasuutigut atuagassakka arlaatigut suliassat tigulluinnassarlugit suffaminnittarpunga kisianni. YouTube ikikkaangakku igasunut aallartillugu taanna soqutigisarisorujussuuara. Jens Frederik, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa siunissami maannakkut nunarput aallullugu nunattali inui pitsaanerusumik atugassaqarnissaannut taanna ilungersorneq ingerlassuara. Ilakka peqatigalugit. Suleqatigut tamavimmik peqatigalugit. Tassaniippoq allanik pilersaarutinik immersuinissamut, tassami. Inissaqanngilaq aamma taamaattussaagami. Taamaammat ingerlarsussuugut ilungersussuugut ullut tamaviisa. Tassa politikkimiikkallarnissat naatsorsuutigivat? Politikkimiissuunga misigisaqarama imaluunniit misigiguma tunniussassaqarlunga isumaqarpunga tassaniissasunga taamatut misigalunga. Misigivunga angusassarpassuaqartugut nunatsinni iluaqutaasinnaasut. Taamatut misigitillunga, uanga sunniuteqaqataajussuunga. Jens Frederik, aperisarpunga massakkut 34 ukioqarputit. Inuusunnerussutit namminneq naapissasuuguit. Qanormita imminut oqarfigissagaluarpit? Naluara qangarpiaq Jens Frederik qassinik ukiunik naapikkusussagaluarpit? Apeqqut pitsaaq. Taanna. Immaqa meeraanernut uteriarlunga oqassagaluarpunga imminut upperiuarnissaq. Taanna tassami atussasoq. Tamattami inuk piffissaqarnikuuvugut imminut immaqa qularilaarlugu. Qularilaarluni. Kisianni namminiuneq imminullu upperinissaq. Taanna qitiusutut siusinnerusukkut inissinnissaa immaqa pingaartissagaluarpoq. Taava soorunami inoqatinik pitsaasumik kiinnertarneq taanna tunngavittut inuttut aamma pingaarneq ilagissagaat. Illit pillutit paasiniaagama badminton suloqarneq takkuttuaannavippoq. Kuulterpassuit. Badmintoni immikkut eqqaavara illit inuuninnut aamma pingaaruteqaqimmat. Kammaqarneq, ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva, kammaqarputimmi aamma suloqarneq badminton aqqutigalugu? Kammappassuaqarpunga. Aamma Una timersorneq aamma tunniuttagaa tassa kammagiinneq peqateqarneq allanik assigiimmillu, assigiimmik aallutaqarneq taanna pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Uanga timersuutinni kammaqarsimanngitsuuguma imaluunniit sungiusaasut qanitakka. Taava tassunga killissimanavianngikkaluarpunga. Aamma tassunga taannarpiaq eqqartortillugu isumaqarpunga timersorneq tunniuttagaa paanimiinnaanngilaq. Ila misilittakkat nalitoorujussuit nassatassatit. Uunga nammattakkanik ikisassatit. Anguniagaqarusunneq, suleqateqarsinnaaneq, oqaloqatigiissinnaaneq. Taakkua naleqartitat timersornermit imminut sissuernissaq ila peqqissuunissaq. Taakku sumiluunniit atorsinnaavoq. Suliffissarsiornermi taakku atorsinnaavoq. Suliffeqaruit sunaluunniit suliarigukku taakku naleqartitat ikiussavaatsit. Taamaammat pingaartittorujussuuara oqaatigissallugu aamma tassa uanga kinaaninnut, inuttullu qanoq pissuseqarninnut tassa timersorneq aalajangiisuunerpaanikuuvoq. Kammatit piffissaqarfigisarpigit? Massakkut naalakkersuisuulittaasuuvutit. Maannakkut piffissaq naammanngilaq, takunerusuttaraluaqaakka kammakka aamma ilaquttakka. Qujanartumik kammat politikkimi aamma malitsigivaa kammat nutaat. Taakkulu takusarpakka suleqatit. Ila, kisianni tassa maannakkut ulloq ataaseq akunneri 24 tiimiinnaaneri allanngortinneqarsinnaanngilaq. Taamaammat atugassarititaasut taamaapput. Kisianni ajuusaarnaqaapikkaangakkit ajuusaartarpunga. Soorlu aggeqqusisimagaangamik, imaluunniit neriartoqqusisimagaangamik amerlasuutigut maannakkut naaggaartarama. Imminut katannginnissat, immaqa taama oqarsinnaavunga, Jens Frederik illiinissat, taannalu kinaanerit katannginnissaa qanoq pingaartitsigiviuk? Uannut qujanartumik ajornarujussuanngilaq. Qanorluunniit inuunermi inissisimanermi nunamut tunnganissaq taanna pingaaruteqarpoq. Aamma ilakka aamma suleqatikka tamarmik oqarfigisarpakka, qaffajallassimasut inissisimasoqalissap ingerlaannavissua sakkortuumik oqaatigineqassasoq. Tassaniissanngilaq. Kinaagaluaraanniluunniit tunnganissaq pingaaruteqarpoq. Uani aamma taanna naleqartitannut pingaaruteqarpoq. Aamma angajoqqaakka pikkoriffiginikuuaa perorsaanermini aamma tassaniititsinissaa. Taanna nassuiarnerusinnaavit? Tassami meeraaninni angusarpassuaqaraluarluni timersornermi assersuutaannaavoq. Taava suli sungiusariaraanni sungiusaqatit naligivatit. Ila taanna nunamut tunngajuaannarnissaq, inuppalaarnissarlu, kiinnerluarsinnaanissarlu taava pisariaqarpoq. Taava naleqartitani aamma taanna pingaaruteqarpoq. Aamma taanna isumaqarpunga siammasinnerusinnaasoq suliffeqarfimmiuppat sumiikkaluarpalluunniit sanilerisatit naligivatit, qanorluunniit saatsikkaluaraanni. Una massakkut oqaatigivat inuusunnerigavit Sermitsiamut tatserateqartarputit. Politikerinik soqutigisaqarputit. Ukummi tullitit ilittullu inissisimasit naapikkusuttarput, tassami immaqa nuannaartorineqartarsimassaqaatit. Ilinnut nuannaartorinnitsit tikilluaqqusarpigit? Ja. Uanga pingaartippara piffissaqartillunga inuit ilassinissaat. Inuit pillugu sulivugut. Taamaammat ilassiorusuttat tamarmik uniffigerusuttarpakka. Soorunami ilaatigut piffissaqarpiarneq ajorpoq imaluunniit arlaannik peqquteqartumik taamaaliortoqarsinnaanngilaq. Kisianni taanna nunamut tunnganissaq inuppalaarnissarlu. Aamma isumaqatiginngisat oqaloqatigisinnaaneri, taanna pingaaruteqarpoq. Taava una uunga killittariaqanngilaq ila isumaqatigiinngikkaanni kamaanneq imaluunniit taava tassa aappaa qaffaqqavoq soqqavoq. Tamakkua tassunga killittoqaraangat nuanniinneruvoq taama oqaannaraanni. Jens Frederik, ukiup sinnera arlaannik pisassaqarpugut, soorlu qilanaartuutissaqarpit? Tassa maannakkut Inatsisartuni ataatsimiinneq ingerlavoq. Ukiup sinnerani tassa suliassagut aallussavagut. Soorunami Inatsisartut aamma aallaavigalugu qanoq suleqquneqarnissarput aamma tassani qitiuvoq. Kisianni ataatsimoorfissarsiorneq taanna nangillugu ingerlassavarput. Jens Frederik Nielsen, qujanarujussuaq kinaaninnit oqaluttuusinnaagatsigut politikkimilu sulininni. Nuunu kaffisoqatigalugu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.